In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo laetare Dei. O Dei, purificate voluntatem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam. Igente non sancta ab homine iniquo et doloso erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quae re me reposuisti et quae arcis incido, non fugime nemetus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsae me reduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo laetare Dei. O Dei, purificate voluntatem meam. Confite fortem in cithara, Deus, Deus meus, quare tisis anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam ad hoc confidebor, ille salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo laetare Dei. O Dei, purificate voluntatem meam. Iactator nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor omnipotenti Beata Maria semper virgini, beato Michaeli archangelo, beati Francisco, sancti Apostolibus Petro et Paulo, omnibus sanctibus nobis oratis, quia peccavi nimis, quae ratione habebam et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper virginem, beatum Michaelem archangelum, beatum Franciscum, sanctos apostolus Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis, quae ratione habebo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me Domino Deo nostro. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum faciat nobis omnipotens et misericordes Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificaris nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In populo Sion, ecce Dominus venit et salvandas gentes, et auditam facit Dominus gloriam vocis suae in laetitia cordis vestri. Qui regis Israel, quid intende, quid deducis de lo totam Ioseph? Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Populo Sion, ecce Dominus venit ad salvandas gentes, et auditam facit Dominus gloriam vocis suae in laetitia cordis vestri. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Excita, Domine, cora nostra per apparandas Unigenitus tui fias, ut per eius adventum purificatis tibi mentibus servire mereamur, qui tecum vivere et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli apostoli ad Romanos. Fratres, quaecumque scripta sunt, ad nostram ductrinam scripta sunt, ut per patientiam et consolationem Scripturarum spem habeamus. Deus autem patientiae et solatii det vobis id ipsum sapere in alterutrum secundum Iesum Christum, ut unanimes uno ore honorificetis Deum et Patrem Domini nostri Iesu Christi. Propter quod suscipite invicem, sicut et Christus suscipit vos ad honorem Dei. Dico enim Christum Iesum ministrum fuisse circumcisionis propter veritatem Dei, ad confirmandas promissiones Patrum, gentes autem super misericordia honorare Deum, sicut scriptum est: Propterea confitebor tibi in gentibus, Domine, et nomini tuo cantabo. Et iterum dicit: Laetamini gentes cum plebe eius. Et iterum: Laudate, omnes gentes, Dominum, et magnificatium omnis populi. Et rursus Isaias ait: Erit radix Iesse, et qui exsurget regere gentes, in eum gentes sperabunt. Deus autem spei repleat vos omni gaudio et pace in credendo, ut abundetis in spe et virtute Spiritus Sancti. Deo gratias. Ex Sion species decores eius, Deus manifeste veniet, congregati illi sanctos eius ordinaverunt testamentum eius super sacrificia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, cum audisset Ioannes in vinculis opera Christi, mittens duos de discipulis suis ait illi: Tu es qui venturus es, an alium expectamus? Et respondens Iesus ait illis: Euntes renunciate Ioanni quae audistis et vidistis: caeci vident, claudi ambulant, leprosi mundantur, surdi audiunt, mortui resurgunt, pauperes evangelizantur, et beatus est qui non fuerit scandalizatus in me. Illis autem nuntiantibus coepit Iesus dicere ad turbas de Ioanne: Quid existis in desertum videre? Arundinem vento agitatam? Sed quid existis videre? Hominem mollibus vestitum? Ecce, qui mollibus vestiuntur, in domibus regum sunt. Sed quid existis videre? Prophetam? Etiam dico vobis, et plus quam prophetam. Hic est enim de quo scriptum est: Ecce ego mitto angelum meum ante faciem tuam, qui praeparabit viam tuam ante te. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui conversos vivificabis nos, et plebs tua laetabitur in te, ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Orate, fratres mihi. Percipiar Dominum sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Et vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper et gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens, aeterne Deus, per Christum Redemptorem nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant omni nationes et rerum potestates, et caeli ipsumque virtutis aggregata Seraphim solliciti laudatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces vehementiores deprecamus, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divina institutione formative oremus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, nos aude. Domine, nos aude. Domine, nos aude. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, iura peccavi in excusatione verbum et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro mea ad Domum Deum nostrum. Misericordias vestri, omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra sunt remissione peccatorum vestrorum timat vobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intraris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intraris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intraris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Ierusalem, surge et sta in excelso, et vide iucunditatem quae veniet tibi a Deo tuo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Repleti cibo spiritualis alimonia suppleste, Domine, deprecamur, ut eius comparticipatione mysterii dulcis nos respiciat amare caelestia, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et nihil ipsum factum est, nequicum factum est. In ipso vita erat, et vita lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit hoc missus ad Deum cum Ioannis, et venit testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per lumen. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venietur in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundum ipsum non cognovit. In propria advenit et sua non receperunt. Quot voluit reciperent, eum potestatem Dei fieri. Ibi vita nati homines non ex sanguinibus, nec ex arte carnis, nec ex arte Dei, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, plene gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, in illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o susceptibilis Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refugium nostrum in Christo spumante clamantem propitiis respice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Dei Genetrice Maria, cum beato Iosephe eius sponso et beatis Apostolis suis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum per libertatis orationis sanctae Mariae refundimus. Misericordias meas exaudi pro nobis, Domine nostrum. Amen. Sancti Archangeli, defende me, implero, quantum expis, ne quisquam insidias diaboli perfidiam periteri peccabit, concupiscens milites caelestis. Satanas, spiritus malignos, qui perditionem manuat propagante in mundo, divina virtute inferum detrudere. Amen. Cur Deus gratissimum. Miserere nobis. Cur Deus gratissimum. Miserere nobis. Cur Deus gratissimum. Miserere nobis. Amen.